Imẹ ru ye o. Eto ne ọ mu yun, ne ọ ye mwẹ mwẹ. Emwi ne iran kha wẹ, okhuo, ọ ma khẹke ne ọ mwẹ ekhọe ne ọ wegbe ra, ekhọe ne ọ wegbe ma. Ah, ne u gha mwẹ ọdọ, ne u tie ọghuẹ, ne u khian rẹn, ne u gha mwẹ ekhọe ne ọ wegbe. Ẹmwẹ ne ọ gba ẹre, ah, ne u gha lu ẹre, ya lu ẹtin, ah, iye, erha ọdọ ghi nọ ra, de ne ọ na khẹke ne u gha mwẹ ekhọe ne ọ wegbe. Ẹ ma, u gha rẹn wẹ ọdọ ne u khian rẹn, u te ru ẹmwẹ, sokpan ẹgbẹe ọre iran ẹmwẹ. Wa te rhunmwuda emwa ne ima, a rhunmwuda unu yọ. U gha yi ghe wẹ ọga ma ga ya kuan mẹ, u hẹ wẹ u rhe emwi, u gha rrie. Agbọn ma ba ẹre, da te wa mu egbe sama. A gha do ma te wẹ ke ma. Ẹ i re ne u lighi owa ni wa. Ẹ ma. Okiekie ọvbokhan, iyeke. Iyobọ. Wẹ vbene I yo ẹre ya ru for some time now. Wẹ tobọ ẹre ya fẹ, vbene I gu ẹre guan na, eh? Egbe ma dẹ ra mwẹ. Ẹ i te khuọnmwi o. Ẹ i te khuọnmwi. But egbe ma ra mwẹ. And I ma rẹn vbene I ya tama wẹ, vbene a ya tie ẹre pin nẹ. Ah, brother, wẹ hin tama mwẹ na. I ta ẹre na, I wẹ egbe ma ra mwẹ, but ẹ i te khuọnmwi. Brother, mẹ rẹn wẹ ọnii khian gie mẹ ru. I te a sẹtin ya help wẹ, I sẹtin ẹgun mwẹ ru. Iyobọ rhunmwuda ẹtin mwẹ. Ẹro baba. Ẹ jọ na mẹ. Ma, u ma miẹn vbene I ye uwẹ ru sister. Ẹ ghẹ vbe diọn wẹ. Ọ kha rrọọ, ẹ nọ wa rrọọ. A suẹn suẹn nẹ, eh? Baba, baba na, a ni gha si ba, orhiọn ne ọ rrọọ, ọ na. Ijo ala. Ẹ tama ijo na. But, Imagine. Imagine motor ni mu ne something. Ọ ma gbe. Oga, abeg. Imagine this nonsense. Oga, abeg, no vex. Just give me 5 minutes. I go finish am. Abeg. 5 minutes ni taxi. Ẹ wí ta na. 5 minutes before. Ẹ fọ. Oga, no be me cause am. Eh? What is wrong with you? Oga, see, as I wan waka comot for my house this morning, na so landlord come dey knock for my door. As I say make I go open door for landlord, na so my pikin convulsion come start. What is my business with your personal issues? What can I want? Oga, I dey tell, na wetin cause make this car I come dey wash am late? Na wetin I dey try narrate give you. Oga, na beg I dey beg. You see the reason why I don't make it in Nigeria? You see the reason? Yeah. Oh, Oga, no be me be Nigeria problem. Na no be me cause Nigeria problem. Na just as I might wash this, Oga, abeg na. My friend, wash it, let me get out of here. Let's get out of here, babe. Oga, Orisa n'Orodua Baba, ọkọ dudu, olẹtin nọyẹtin. Ite oniwan, unu ma guegue, vbene Osa ya miẹn mwẹ eva. Ite oniwan, unu ma guegue, uwu ye ne Osa na miẹn mwẹ eva. Emọ na gba vbe ima ya kugbe, ni bun ma miẹn ẹdẹ. Enibokun, a ni ọ ruẹ? Unu na wẹ ma bẹghe. Wẹ a khian na. Wẹ a gu kuọn vbe nian. Mẹ ghi ma biẹ. Na o, ijo, ivbi a yi mẹ o nian. Ije. Hey, my dear. Koyo. Ija mi wẹ a. Ija mi, ija mi, ija mi, ija mi, ija. Guy, get up. Gbagbe, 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 gbagbe. Ìyá mi máa ń wùdí ṣá. Ìyá mi kún náà. Ọlọ́pàá wẹ̀ tó. Jẹ́ kí ìjà mi wẹ̀ bá wò. Wá a ghe, who go kpọ kẹfin gbogbo ya? Eh? Wa wa lọsọ ya de school. Iwa ya de school, wa ki water ba. Era wo. Okay. Ijue wo. Ijue wo. Jesus. Baba. Okay. Ẹ ti jẹ mu ba jẹ, ẹ ti amie. Eh? Ẹ ti amie. Oh my God. Okay, right now. Ẹ gbe ike pure water one. Ya wa, ya ni wo ni wo, ayo wa, wo na bi yo ayo wa. Eh? Jọkẹ mi. Na, eh? Ayo wa. Wa sikẹ ne ra ye, eh? U de card na nẹ. U na ya call me one. You only go that one. You understand me, eh? Ẹ i khian miẹn wa ghe wẹ ne wa ayo wa nia. Oya. Oya. Ayo wa. Wa ayo wa. Baba na. Ah! Ah, Jesus, wẹ wa wẹ sẹ. I ti gbọmọ baba na wo. Ah! Jesus. My dear. Why you no want to baba na? Baba mi ya wa do ke wa ni ti moto gbo a. Eh? Ah! Okay. No problem. Darling. Yes, dear. Phone wẹ tu. Okay, okay. Hello? Henry? Yes? Oh, my brother. Here now. Koyo. I have long been expecting your call. Ah, okay. How is my little girl? Okay, okay, okay. Koyo. Yes. What? Ah, Larry. What's the not do you honey ya pure water here, we? Eh? I almost run into her. This is what will you stand to gain? Eh? She's just too beautiful. Most people here pure water. She should have been in school by now. What? Spinal cord? How? When? Why has to do it? Jesus. Oh my God. I'm so sorry, so, so sorry. Okay. Make I do right now. I need to see you. Yes. Okay. Okay. Don't worry. Yeah, we'll buy Indomie, huh? All right. Take care, my brother, huh? Yeah, just greet my little girl, all right? Okay. Bye. Oh, yeah. What a life. Ah, hello, you are there? Yes. Don, we got move on. Okay. You remember the little girl? But he take motor jam me, he take motor go there. You got pure water now, pure water. Oh, oh, oh. Yes. The father just called me. Eh, erha, ọ wa wẹ gba. Ọ wa wẹ gba. My dear, wa tama wẹ irẹn te khian ghẹ irẹn lose spinal cord ọghe irẹn te khian. Ẹmwata, oh, Jesus. No, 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 no. Oh, my dear, the thing is touching, huh? But I just told him I'll find a time to see him. But I go let him know. Ọ wa ma. So I just think, okay, we'll get the man, mighty, you know, because of the little girl. Wẹ wa tu rẹ. Ah, that girl, money can go away, you know. Huh? She have to go to school. It's okay, let me go. Huh? Go there. Take care, huh? Enibokun, vbene ọ ye vbe khin na, ọ vbe sunu na. Ee, ọ gie wa tin ne uwẹ nian. Mommy, are you taking us to? Mommy, are you taking us to? Enibokun, na ọ vbe sunu na. Wẹ ya mu mwẹ gua, ẹ ya mu mwẹ gua. Ọtẹn mwẹ, ọghe ọvbokhan nii ne uwẹ gha dẹrriọ, u ghẹ ghi khian sẹ vbọ? My brother, ẹmwẹ ọvbokhan nii, ọ wa disturb mẹ ọvbokhan. Eh? I zẹ gualọ, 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 ma mẹ, wẹ ọvbokhan nii kha na, ne I te imoto gua dẹrriọ nian. Yes, I'm aware of that. So, in a way, that the thing was now what they call medical demand. So, the father called me some days ago. They now promised me who ya do me, you know. So I went there to their address, no give them, mami. I gualọ ẹre ya ni mami. Then address no give them, na so boy gate so, but the gate was locked. I don't know. Wẹ ya yi wẹ so, boss. My dear. And you're so sure the security man was not around? He make him lady and mami already no. Okay, the address in here no way. Ye ma gbe phone number yọ in case no ya tie wa si wa. Hey, a number me wa, if you call number man, you have their number, you know. No, you would have tried more. Wẹ ghi network in Nigeria now, wẹ no ye. You try now. Ọna ẹdẹ network ni ye. At least, igbe 10 or more than that. Yes, talking a man now. My brother, na ẹdẹ network ye. Eh? The network, you know, at least when you try it, you know how to connect one of the day. The father told me that he had a problem with the spinal cord. He ain't taking. You understand? So when nothing only me, did my any help in my, you know. Besides, you know, school, you know. Eh? That's true. I'm worried. I'm worried. I'm soaring like an eagle, running like a tiger. I'm a movie train. I'm born champion, born hero. Osa ekele, uwẹ sẹ vbe egbe mwẹ Udazi, uwẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Oh, ẹmwẹ ma kpọ mwẹ, ẹmwẹ ma rọ mwẹ, ẹmwẹ ma kpọ mwẹ. Ẹmwẹ ma rọ mwẹ o, ẹmwẹ ma kpọ mwẹ o, Baba, ẹmwẹ ma rọ mwẹ o, Baba. Mẹ, ẹ rẹ mẹ tama ẹdẹ na na, ẹ vbe mọ ma dọ ma na. Okay, te iran work. So, make iran. I know, but area na mẹ rẹ wa. Oh, la ma. I'm just confident. Okay, but me na me. I think that area dey be not a jam, that market area. Not a jam very well. I think we still have to go there. Maybe now, maybe they will know her. Iyobọ vbọ? Iyobọ! Iwo! Iyobọ! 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 Iye vbọ khin? Iye gu mwẹ guan na. Iyobọ, evbare ne u mu rre, wa na mu. Evbare? Ototọ pillow nọ na. Hey, evbare ra. Evbare ra mwẹ. Ọ rre evbare ra mwẹ. Iye gu mwẹ guan. E poison. Ọwọ ma wegbe. Wa gu mu poison evbare ra mwẹ. Iye, iye kpaegbe na la wo wo o. Brother, iye kpa si evbare ra o. Kpaegbe o, dọmọ nu si evbare na. Iye kpaegbe o. Ibude ne imẹ ghi ho ni rhie nẹ, avbe ẹtin ima ni khuo ni gie ni sẹ vbe ide na, ọre wẹẹ, ekhọe ne ọ wegbe, ẹ ma. Okiekie vbe obọ, ẹ ma. Sokpan a rre vbe ta wa aranmwa ye ẹkpẹn, ọ ma sẹ aranmwa ni. Ọ khẹke ne u ye rre wẹẹ, ọdafẹn ne u wan, ọ wa vuọn, ọdafẹn ne kita, ọ wa tọ zagha. Avbe etẹn mwẹ nian, ekhọe ne ọ wegbe biẹ ọmọ esi. Ẹse uwa koko ne uwa lahọ, ne uwa gha mwẹ ekhọe esi da emwa ne uwa ma khian. Ẹosa ne ọ miẹn mwẹ fan, a te wẹ gbe uwa nẹ. Ẹosa ne ọ kie mwẹ wu sẹ, Osa wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Ẹosa ne ọ ye mwẹ rre o, I ya te ru mwẹ. Ẹosa ne ọ gbinna mwẹ, ọkọ tutu. Osa wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Osa wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Osa wẹ sẹ vbe egbe mwẹ o. O, ẹmwẹ ma kpọn mwẹ, ẹmwẹ ma rro wẹ, ẹmwẹ ma kpọn mwẹ. Ẹmwẹ ma kpọn mwẹ, ẹmwẹ ma rro wẹ, ẹmwẹ ma kpọn mwẹ. Ẹmwẹ ma kpọn mwẹ, ẹmwẹ ma rro wẹ, ẹmwẹ ma kpọn mwẹ. I gha wẹ ne I ta ẹse ne Osa ru mwẹ o, te ẹdẹ mu. I gha wẹ ne I ta lọkpọkpa. I gha wẹ ne I ta ẹse ne Osa ru mwẹ, te ẹdẹ mu. I gha wẹ ne I ta lọkpọkpa. Sosa na, Osa gie oduwa ma mwẹ nẹ. Owẹ gie mẹ ghi zẹ, izogie miẹn ẹmwata o. Osa gie oduwa ma mwẹ nẹ o. Owẹ gie mẹ ghi zẹ, izogie miẹn. Ọyẹ. Iye, emwi rhọkpa ma sunu. Ọtẹn mwẹ. Nene I wa ya miẹn uwa ọtẹn mwẹ. Ọtẹn mwẹ biẹ uwa o. Oyo. Egbe vbe ye na. Ẹho, no, I ma, ye u khian te ye mẹ o. Ma u call me phone one night. Na wẹ te imoto gbe sẹ ka wa wo yes. Yes. Yere, yere, yes. Yes. So what is to know, address me, man, you can call, you know, mami. And ima rre, a miẹn eke ne ọ ma gualọ, ma sẹ gualọ owa, gualọ owa, ma, e number wẹ ma i gha yo, ọ address ne u rhie ne ima. Ma sẹ evba ne iran wo, ọ rhọkpa ghi rre, wa ghi rre evba ni. It's a long story. A wẹ na sweet story ni, ma rẹn ọkpa mwa. Ẹmwẹ ghi ye, ya wa sẹ odọ a, a te mu okhuo ọmwa evba. Brother, it's a long story. Ọ ka bọ kpalọ orhiọn wẹ, unu wa gie gbogbo na mo sẹ na ya khian pure water khian wo. Eh? Emwi a khian fi bọbọ na sunu nẹ. De vbene sẹ ka, vbene te yi moto gbese khẹ wa dẹ, ọ na wa khian gain, u khian miẹn vbọ, u wa lose ọmọ, vbene ọmọ na mo sẹ a. Ọ te ke nọ rre school, eh? Emwi eso ne ọ do sunu, si. Awọ sunu. Wẹ, u gu mwẹ guan phone dẹrriọ. Na gu mwẹ guan concerning your ailment, wẹ, vbene egbe yọ, wẹ ti khian, ọna so. Ọni gha rre one of the things na wẹ ni miẹn okẹ dẹrriọ a dee. But thank God, wa drive de ban. Ẹ na wa vbe dekun, ẹ na wẹ okay, ẹ na nọ do ama vbe kẹ ne ra yi. Emwi ya mwẹ rre na wẹ, iho ne uwẹ, vbene uwẹ lele mwẹ a rrie owa. Yes. Na vbe wẹ ne a tie uwa. Vbe ya, vbe ya. Follow up. Na ghe na tie. Na dia kẹ. Who dey with me? Eh? We need education. Eh? I want you to live in a comfortable place, okay? This place is not okay for you. Huh? You must make sure you go to school. Hmm? I'll tell you that before I get home. Ẹna ẹ wẹ iche, a ke wẹ na nu wẹ. Ẹ wo kha wọn dọ ẹ, ma gu iyọ ni ka lọ ẹriọ ye. Ẹ gia hẹ wẹ nu ma. Mi ye na, mi ye na mu wẹ. Ẹ wọ mẹ. Ẹ yẹ na, mi ye na, mu gu airport. Ah, ẹ wọ mẹ. Ẹ wọ mẹ. Mommy, you're a wicked woman. I hate you. Oh, you understand? Wẹ, vbọ sunu wan na? Ne imẹ wa ye do fi banbanna, okhuo na si mwẹ fi uwẹ. Ọvbokhan mwẹ na. What? Iwẹ ọvbokhan, wo vbiẹ? Oh, you mean ọvbokhan uwẹ na? Damn! Ovbi iran wan na, ọtẹn uwa nua. Damn, man. Bọ uwa, wa gu mwẹ guan. How? Ọtẹn uwa nọ abi how? Mẹ ma understand. Ọtẹn ọnọkhuo na. See? See? Huh? Wa gu mwẹ guan. Mommy, you are a disappointment. Osa wẹ sẹ vbe egbe mwẹ o. Esogie miẹn.